Вӗренӳпе тавлашу лапамӗсем, спорт вӑййисем тата хаваслӑ вӑхӑт. Ҫулла пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре регионсем хушшинчи Ҫамрӑксен хули форума ирттерме палӑртнӑ. Молгород проект кӑҫал та яшсемпе хӗрсене Атӑл леш енне йыхравлать. Ҫӗртме уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен иртекен форумра 4 вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Усламҫӑ пулас текенсем валли «Эсӗ предприниматель» текен секци ӗҫлӗ. Патшалӑх тата политика ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланакансем валли вара «Уҫӑ хула» проект ӗҫе тӑсать. Регионсемпе федераци шайӗнчи депутатсем ҫамрӑксемпе пӗрле ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ҫӗнӗ юхӑмсен шутӗнче масс-медиа технологийӗсен лапамӗ. Кунта массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче тӑрӑшас текенсене кӗтеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне форумра волонтерсем пухӑнӗҫ. Вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерес кӑмӑл пулсан ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен форум йӗркелӳҫисене электронлӑ ҫыру ярса пӗлтермелле. Хутшӑну тӳлевлӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.